Kardom kadokave aphan same, nanglitum kadokave sitame chinilo, Lunsepi, Karbi Anglong pen anong nam kachethang klong, Lunsepi Pokhila Lekthepi, alangliphan Padma Shri Award ilitum India a President Droupadi Murmu pen pi pajirponlo. Lason thakthaksi India angkang an anong nam kachethang klong asi sitame jumepik alangli sitame, Lunsepi Alka Yagnik alangli sitame Padma Bhushan bangso award abangke chepalongponlo. Lata ilitum India President Droupadi Murmu pensi pi pajirponlo. Lasi alangtum aphan lang pamelo pulotangte arta dopikpiklo. Penang an ason ke ilitum alanglitum pen kecharlipon nangji kenangsot. Ilitum angton pen alanglitum akai alamo abangke ilitum chethanpon nangnelo. Puvoiphit sitame alanglitum kabor-i ason, ilitum sitame kosonsi bor-i thekpo, hala ilitum chethan damnang. Labangke alanglitum sitame joike pen le Lunsepi kacheman kali. Alanglitum sitame pirthe ko-an struggle lo, keduk kesung bangso alanglitum kelun ahut sitame aphrang akai jongsi ilitum langlo pulotangte studio sitame available lason kali, kadure dopik. Puvoiphit sitame Lunsepi Pokhila Lekthepi alangli ta ko-an kebor-i pen non kesar kekri apor an abangke alangli thetan highest civilian award, fourth highest civilian award lo, la Padma Shri abangke alangli longponlo. Lasi Karbi Anglong jongsi itum langdamlo pulotangte so-arlo pen alangli si kelongchenglo ma pusi neli ke kachinidam. Ilitum Lunsepi Pokhila Lekthepi aphan jongsi chethan damlo pulotangte ilitum imang mun sitame heman medet thaiji. Ili ke Karbi Anglong pen atok amonit le kosonsi Padma Shri an kethe award le kosonsi kelongpo ma pu, ilitum lason expectation avedet tahai. Sitame ilitum aphan alangli pen isi klardak pen, mate ilitum aphan nangpachinilo, ilitum a-background ajat tahai, ilitum dukvok thaiji mene, ya lo kecharli sitame la nana degree avedet thaiji mene. Puvoiphit sitame ilitum atok le do sitame, ilitum jongsi bor-ilo pulotangte ilitum lason kethe kethe award sitame longdun unji. Sitame ining kachibi nangji abangke ilitum ining keding. Ilitum ajat asai le klem sitame, lasi ining kedok asai si klem nangji. Lalo pulotangte ilitum ajat asai le klem sitame o-e pin pensi ilitum klemponpo. Non la Lunsepi Pokhila Lekthepi alangli sitame la lun lunbom un ahut sitame alangli lahai lun kelun pen tangka sitame a-crore crore kevang pu abangke chetheklongledet ta thek. Labangke komane komane sponsor dopikpik alangliphan pu sitame thekponlongledet ta thek. Sitame alangli abangke lun kelunsi alangli bihek pen sitame aning kehang ajoine. Labangke bangso aning kehang ma alangli o-e pin ajoine si pini arni ke alangli kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame nongnam mesi mesen nangvanpilo. Lasi ilitum ning aklong pensi choro nangji, alanglitum asonson ilitum Karbi Anglong along jongsi do-o pulotangte la-an sose si Karbi Anglong sitame anongnam sitame jumesenpo. Lapen ke Karbi Anglong konatlo, kosonlo, lahai kadokave sitame angtan atum sitame la-an sose si chinipo. Lapen alangli ase jumepik ajok Queen of Melody pu sitame a-title alangliphan kirpon dolo. Queen of Melody pulote nanglitum sitame chinilo, melody pu kopi aphanlo. Ase kejume-o aphanlo, ilitum Karbi alam pen akaprek alamthe do thaiji mene sitame ase jumepik, dokpik pu aphansi melody pulo. Lapen ke bangso angbong sitame arechopi lason alangliphan abangke Queen of Melody pusi chiniponlo. Lasi lason ilitum along kedokok ke ilitum ining arongpik nangji. Lapen ke ilitum sitame alanglitum pen an ason charli nangji, alanglitum sitame man pithek nangji. Lapen ke ilitum council atum sitame un an ke alangliphan sitame pi pajir nangji. Kedamtang sitame ilitum thekponlonglo, alangliphan pipedet lapu kali. Alangliphan hem lahai sitame kimpilo, rangpilo. La chot ta kalilang neli kematha, aning kehang lasonlo alangliphan di. Non ke kesar kekri aporlo, choklem chodam sitame asap o kasiksak dopo. Lasi council pen sitame alangliphan di isi bainong ason un an di cherapdun asonte labang mepikji. Hem abangke kimpilo, hem abangke dopo, lapen ke kecho kejunji aphan sitame every month bainong ason alangliphan jongsi un an pen pilo pulotangte hala abangke neli ahin pen sitame la-an sose si council atum sitame choroji. Non alom a-ove jongsi ilitum langlo pulotangte lun jumepik jumepik singer mesen mesen nangklangpiklo. Puvoiphit sitame kechengsi angko kepaklangdun aphan abangke ilitum tengne nangji. Lun ahin nat sitame kechengsi ke alanglitum henlo ma pu, alanglitum si mesen mesen alunjir ilitum aphan nangpaklangponlo. Ilitum aphan sitame isi angthek nangpiponlo, ilitum jongsi o-e pin pen ajat asai le klem sitame di, keduk kesung ajat le vang sitame ilitum ajat asai ta ilitum ning kehang asai abang jongsi o-e pin pen ingtonte pin pen klemponlo pulotangte arnisi ma arnisi ke athe longvekji. Labangke lunsepi Alka Yagnik alangli sitame lason thakthaklo, alangli apei abangke classical music anat abangke kethek pame abangpi lapulo. Amatsi alangli sitame isi music anat interest dolo, alangli ning hanglo, lasi alangli bor-i pensi alangli chepaduksi alangli sitame inut lunsepi chemanlo India along. Labangke alangli alun ke aning kedokde pu abangke aveji ma pusi neli ke kematha. Nanglitum thekponlongji, labangke matha dam pamelo pulotangte ning oi meme sitame do. Athe alanglitum, ilitum, alanglitum ase abangke kedamtang ilitum arjuponlonglo sitame akimi akimi alun abangke aphi-ong karjuponlong abangke jum-ong asonsi mandetlo. Athe alanglitum sitame nangsarlo, nangkrilo. 2024 aningkan pen lo pu alangli anu abangke ingthongjong lasonlo, alangli keso longlok. Amatsi non an sitame prekjam prekjam alun abangke lunpon un-edetlo. Labangke alangli methang la kachethan ateng pen pulotangte bangso akeso abang mate anu kangthong a-problem abangke asap o jumchetlo pu. Puvoiphit sitame alangli bangso Padma Bhushan bangso award kachodengji aphan alangli bor-i kirsan sitame alangli chodengdunlo. Nanglitum thekponlongji, alangli wheelchair pensi alangli sitame kevang, mate kevang ahut ne kedam ahut ne sitame alangli wheelchair along kangni a-video sitame ilitum thekponlongji halaso arni. Alangli sitame aning kedingpik ajok, alangli sitame o-e pin pen kadokave India arat atum aphan di isi entertainment pilo. Alangli ase pen monit atum aphan sitame aning karong pilo. Nanglitum sitame chiniji, music ahormu ko-ansi jakong kethe ma. Ilitum lun karju pen sitame entertain longchot lapu kali. Ilitum lun karju pen sitame ning oi ning duk ahut sitame ilitum aphan ning nangpakarong klang sitame thek. Lasi la-an ajakong the music pu ahormu abangke. Lasi alanglitum asonson abangke ilitum aphan mate la India arat atum aphan ke penang an ke entertainment sitame nangpilo. Labangke ilitum ning oi ning duk ahut sitame bangso alun karju pen sitame ining kipli sitame dolo. Ejovet pen abangke punat ilitum lunsepi Pokhila Lekthepi punon, lunsepi Alka Yagnik punon, alanglitum abangke success kelongle. Alanglitum sitame ko-an ningkan ko-an pen chepaduksi pini arni abangke la-an kethe award sitame longponlo. Labangke ilitum langdam ma, Alka Yagnik, lunsepi Alka Yagnik, alangli abangke konane town city pen thai de. Sitame ilitum punat lunsepi Pokhila Lekthepi aphan jongsi langlo pulotangte konane rong pen tahaiji, alangli abang konane bhari bhari a-town city pen kalidet haiji. Puvoiphit sitame alanglitum along a-quality abangke isivet ahormulo. Lake kechepaduk. Labangke o-e pin pen keklem. Alangtum bangso a-quality pensi bangso award, bangso Padma Shri punon, Padma Bhushan punon, bangso award sitame chepalongponlo. Lasi eson ma ilitum ning chibi nangji abangke ajat ason sitame apor nangji, ining keding nangji. O-e pin pensi ilitum klempon nangji. Ajat ason le ilitum klem sitamelo. Ilitum thanbang le chemanji sitame lasonlo. Labangke lunsepi, lunsepo le chemanji sitame lasonlo. Labangke actor, actress punon, YouTuber punon. Di, ilitum ajat le, ilitum chemanji pusitame apor nangvekji lapenke ilitum iduk abang chinghoivek nangji. Comfort zone pen abang ilitum hadak pen abangke ilitum vangjui nangji. Comfort zone along jongsi ilitum doverlo pulotangte ilitum chepaprek thekthedetpo. Ilitum kosonsi doma lasonsi ilitum dochotpo. Pangbar damnang, neli sitame bangso video kaselam sitame kasiksak do, katherak do, lam keningje sitame, camera athengno lam keningje sitame menmen ke courage ave. Katherak do, kaphere do, di, voiphit sitame lason matha pen ilitum jongsi chengchidet klemkledetlo pulotangte ilitum sitame success detpo. Lapenke non sitame neli success o pu abangke neli chethan damde, lapenke success o pu abangke ilitum chipun-e lang non make voiphit sitame monit inut banghini sitame nangchinilo. Ilitum kebor-i pen, ilitum katherak kaphere lahai chebikok pen, lapen ke ilitum kabor-i pen di inut banghini vet sitame monit atum sitame nangchinilo. Lasonlo, lasi ajat sitame apor nangji. Ilitum charli ponbom nangpo lapen ke ilitum chepa-improve ponbom nangpo, la-an sose kosonsi pame pon thekji ma, hala sitame ilitum matha pon nangpo. Lapen ke ilitum aphrang nangbom nangpo, anpar ke success ke ilitum along dopo. Success do ave sitame ilitum jongsi kedam a-track mesenlo pulotangte hala an sitame ilitum choklo. Ilitum jongsi kedam atovar abang mesenlo pulotangte success se abang ke hala ke aphi alam lo sitame ilitum kedam atovar abang ke kengsen nangji. Ilitum abang isi klem hoi, isi klem hoi, isi mathadun hoi, lason abang ilitum apor panohok asonsi dokokpo. Ilitum klem nangpo, jongsi chokche pin un-e pin pulotangte ahok lo ilitum kaprek atovar sitame kesui nangji abang ke kenangsot. Sitame ilitum interest kedo nei kopi asonlo hala abang ke chechini nangji. Ilitum ale donon avenon, tangka longnon longlenon, ilitum kopisi interest ma labang ining chibisi halaso apot abang ilitum o-e pinsi klem pon nangji. Neli bangso video along nangtum la-ansi chethan nangchotpo, puthot chethan nang ilitum kaprek video along. Dome thakme.